Malayo ko sa team. Level 10 hounds. Buta si Okay, okay. Wag nyo dismount, wag nyo dismount, kamis lang. Harap pa nga ng Step lang, Charlie. step lang. Huwag nyo tamaan ng skill, kahit na anong skill, huwag nyo tatamaan. Si Corneo. Iwan si Reggie. Help. Hold notice! Hello! Wala na ako. Engage sa akin, demon! Engage sa akin, 5, 4, 3, 2, 1. Bobo ka, gumagawa ka ng Superhero ka. Kamis. East lang. Keep on Nakakamlan sila, nakakamlan yung kono nila. Okay, kamlan ah. Okay, papahuli, oh. East lang. Pwede engage. Northeast now. Northeast. Looking. Northeast. Hoy, help pa front. Sa choke pwede ka mag-engage. Okay lang. Sila ni Jade. Makahabol ako. Kamis. Ayun na. One screen. Dito sa help. Ano to sa ano? Okay, ready. 1 now. Looking. Southwest. Cycle dito. Baba. Pick up yung south. Engaging. South. Wait. Bander, ready. Ready. 4 seconds. Sa choke boy, sa choke. Sige lang. Northeast now. 5, 4, 3, 2, 1. Sa akin now. Come back west. Come back south. Cleanse. Lilikod. Kailangan kipong isat. Pika southwest. Di mo natapak. Di mo sa deepest. South lang, south. Di northwest, south. Heal. Patay itong mga pika. Kamis. Pabulot ito kita. Gilang kamis. Kamis daw. Help si Mesty. Pwede ka mag-turn sa choke. Bam. 5, 4, 3, 2, 1, big. Bigyan pre. Come back. Ay, gago na, di mo ako. Heal. Cleanse, guys. Heal. Demon. Heal. Sustain. Diretso lang. Dikit lang. Keep cleansing. Kapag mayroon, pag na-hold, keep cleansing. Ready? Gilang, sa muna. Kami southwest muna. Heal likod. Maubusan Kailangan ko heal na. likod. Oh! Ready, Perma? Hindi tayo southwest. Wait. Over the wall. 5, 4, 3, 2, 1. Over the wall. Southwest. Come southwest. South. Hold nyo sila. Cycle kayo mabilis. Cycle. Cycle art. Notice now in 5, 4, 3, 2, 1. Pag minaw! Kapag sa kami mag-uhukot. Silent. Demon. Demon. Pats in demon. Pats. Cleanse. Come south now. Akit. May demon. Sinasalubong sa west. Meron na. Demon. Bam. Ay, ano? Pika. Come south. Again tayo, southeast. Dito sa mga pika. Bye. Gilang. Sige lang, Wander. Sa akin. Okay, kamis now. Fail. Kamis now. Rigir, guys. Rigir kambang. Kamis now. Ito nga yung ano. Bawal pa. Wander, may nasa harap natin. Gilang. Di mo. Kamis. Kamis lang. Okay, notice tayo. Wag ka bumaba. Ready. Notice. Alam nila lapat natin. Come notice. Ibay natin. Come notice. Pag di-dismount ah. Kasi pati ito. May dito pa sa ito. Sila yun sila. Ito. Depth ng kataw. Wait lang. Engage tayo sa kanya. Ready? 5. Drop. Wait. Kailangan perma dyan, ha? Malayo. Gilang. Patay na ba sila, no? Balik ako. Demon yung agad yun. Wala kang Wag lang. Come south lang. On the east now. In 5, 4, 3, 2, 1. East now. Come back. Nastan kami. Back. Keep on south. Guys mo sila sa south, ha? Keep on south. Gilang. Pats. Di mo na dabak. Pil nyo north. Patay sila. Run. Ang dami, boy. Tago, babalik pa sana ako. May tayo, isa pa engage boy. Okay. Wala.